terus melangkah melupakanmu, lelah hati perhatikan sikap. Jadi mini kier, si hewan yang gak jelas ini mau gue coba di air. Kalau di darat sih oke, tahu deh kalau di air. Tapi yang jelas kemarin juga waktu nembak botol mineral, botol minuman, dia nancep gitu bro, nggak nabok. Sekarang kita tes di airnya bro. Teruji nih bro, teruji. Mak celap neng water. Kecil aja nggak apa-apa nih buktiin ya, kita nembak ikan kecil. Oh iya nggak bro? Double strike bro, gila powernya nih, langsung double strike. Tembus ikan di dalam ini bro. Quick release ini bekerja dengan baik bro. Double kill bro, ya enggak? Headshot semua bro. Oke.